Mejuah-juah man banta kerina, wari si mehuli. Kekelengen Tuhan, ope sibenaken wari-warinta i bas wari si sendah, tuhu mehuli adi kita ngorati Kata Dibata. Ope siorati Kata Dibata i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ope idalani kami wari kami, tek kami maka erlayas kegeluhen kami erpalasken KataNdu. I bas paksa kentisik, idur Pustaka Si Badia erpalasken Kitap Sakaria, idalani wari kami i bas Yesus Tuhan, reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas wari si sendah, e me kap Sakaria 13 ayat 9, bagenda Kata Dibata. Janah seperteluna si tading denga Kuuji, dingen Kubersihken bali ras pirak ibersihken i bas api. Kuuji ia bali ras emas pe iuji. Kenca bage ertoto ia man bangKu, jenari Kualoi ia. Kuataken man bana maka ia kap bangsangKu, dingen iakuina maka Aku Dibatana. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata enda e me kap sada nubuaten. Nubuaten si isehken Dibata nandangi bangsa Israel. I ja kegeluhen bangsa Israel tupung si e nggeluh meluat dingen ncurnaken gelar Dibata. E maka adi sioge ayat pewaluhken, bage pe pepituken ituriken i je, maka dua pertelu bangsa e ikernepken, janah sepertelu e itadingken guna imurniken, guna ibersihken, guna ipebadiaken Tuhan. Tuhan ras manusia tentu lit standar si berbeda. Dibata ngataken, "Badialah kam, sebab Aku Tuhan Dibatandu badia. Sebab adi la kam badia, labo kam ngasup jumpa ras Tuhan." Bage me tujun Dibata mbersihken, memurniken bangsa pilihenNa, iandingken, imurniken bagi pirak, bagi emas alu api. Enda sada gambaren kiniseran, kesusahen, perbeben kegeluhen. Tapi tujunna labo guna ngkernepken, labo guna membinasaken, tapi guna mbersihken ras memurniken. Tujunna mulihi e me kap, maka iidah perpadanen Dibata nandangi manusia mulihi ipekena. Padanen Dibata nandangi bangsana bangsa Israel mulihi ipekena. Dibata begiken pertoton bangsa e, janah bangsa e pe erlebuh man Tuhan, Tuhan e Dibatana. Kekelengen Tuhan, i bas wari-warinta, kai pe si jadi perbeben-perbeben kegeluhen si jadi man banta. Maun-maun lanai lit siakap jalan keluar, lanai siakap lit serpang pulah, tapi kepeken e si tuhuna ate Dibata memurniken kita, gelah tetap kita ngasup ngidah padanNa si tetap maba kiniulin man kegeluhenta. Amin. Mari ras ka kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, adi lit kin pe perbeben jadi man kami, si tuhuna mbabai dingen ngajari kami, ngidah maka Tuhan ersura-sura mbersihken ras erbahanca kami jadi murni, gelah tuhu-tuhu Bapa kami banci nggeluh rikutken peraten Tuhan, janah guna kemulian gelar Tuhan. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Malem ateta, perpulungen kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa wari sendah. Bage me kata Dibata banci isehken kami man banta kerina. Mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus si masu-masu.